ولقد أنشرت لنعت من أوصابه تحيي القلوب تهيج الأشيانا والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا ويكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang kembali memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan dan keafiatan sehingga hari Ahad ini kembali melanjutkan kegiatan majlis ilmu kita yang harapan kita selalu mudah-mudahan kegiatan ini membawa kita kepada kebaikan-kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kegiatan majlis taklim ini menjadi sabab terbuka lebarnya segala macam kebaikan-kebaikan dan tertutupnya segala macam kejahatan dan keburukan. Amin ya rabbal alamin. Kitab kita Lubabul Hadis pertemuan terakhir sudah membaca bab yang ke-13. Hari ini kita masuk bab yang hanyar, al-bab ar-rabi asyar, bab yang ke-14 fi fadilatil faridah. Bab yang ke-14 berbicara tentang keutamaan fardu, keutamaan sesuatu yang fardu atau wajib. Jadi bab ke-14 ini berbicara tentang apa aja yang jadi dasar yang harus tagawi oleh seorang yang beriman, yang harus tagawi oleh seorang yang muslim dan muslimah. Keutamaan yang fardu atau yang pokok, yang wajib. Hadis pertama, qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, buniyal islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa saumi ramadan. Hadis pertama, Rasulullah bersabda, bunya al-islamu ala khamsin. Agama Islam itu terbangun atas 5 perkara. Terbangun dari kata bana yabni binaan.
mabni majhul dibacalah terbangun. Ai ussisa. Agama Islam itu terbangun atas 5 perkara. Atau bahasa lain, terbangun atas 5 rukun. Karena rukun sendiri diartikan adalah janibus syai' al-aqwa, bagian tihang dari satu bangunan yang paling kuat. Ada bangunan, tiang-tiang yang menopang di bawahnya itu disebut rukun secara bahasa. Jadi seakan-akan agama Islam itu bangunan kuat, bagian bawah tiang-tiangnya yang menopang, yang paling utama, itulah rukun-rukun dari bangunan Islam. Ada 5 rukun. Yang pertama, syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Bersyahadat, bersaksi, mengucap 2 kalimat syahadat, la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, wa anna muhammadan rasulullah, dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Syahadat tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusan Allah. Yang pertama. Yang kedua, ujar Rasul, iqamis shalah, mendirikan salat 5 waktu. Yang ketiga, itaiz zakah, menunaikan zakat. Yang keempat, hajjil baiti, menunaikan ibadah haji. Yang kelima, saumi Ramadan, puasa di bulan Ramadan. Riwayat ini berbeda dengan riwayat yang lain yang umum. Apa perbedaannya? Urutan. Memang dalam urutan rukun Islam ada riwayat mendahulukan puasa dulu, hanyar haji, haji yang kelima. Bahkan ada tambahan inistata'ta ilaihi sabila atau manistata'a ilaihi sabila. Haji rukun Islam yang kelima wajib bagi orang yang mampu dari segi fisik dan materi biaya. Itu riwayat yang umum. Ada riwayat yang lain juga terputar antara menunaikan zakat dan puasa Ramadan. Harusnya menunaikan zakat rukun ketiga, rukun keempat puasa Ramadan. Ada riwayat lain puasa Ramadan ketiga, zakat yang keempat. Tapi itu semua sama aja, samimawan, sama aja. Iya, yang 5 itu juga. Perbedaan dari segi urutan aja, semua sama. Agama Islam itu dibangun atas 5 rukun. Nah, 5 rukun ini disebut adalah fardu, yang paling pokok, yang harus digawi oleh seseorang. Urusan yang sunnah-sunnah, apabila yang pokok masih terhambur, fokus pada yang pokok dulu, nang fardu. Rukun Islam ada 5. Syahadat, bersaksi tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Ada pertanyaan, apakah seseorang yang lahir kuitannya Muslim, mamanya Muslim, nang anak lahir
apakah perlu bersyahadat pulang supaya masuk Islam? Abahnya muslim, mamanya muslimah. Anak lahir dari pasangan ini, suami istri, lahir seorang anak. Karena rukun Islam itu 5, yang pertama adalah syahadat. Apakah bayi muslim yang lahir harus syahadat pulang? Secara hukum fikih kada perlu, inya muslim sudah. Secara hukum fikih kada perlu bersyahadat lagi, karena seorang keturunan dari segi agama umpat pada kuitannya, kecuali kalau kuitannya kedua-duanya kafir. Si anak kalau hendak berislam mahadang inya balik kemudian masuk Islam, bersyahadat. Kalau kita yang sudah kuitan kiri kanan, maksudnya kiri kanan abah umat muslim, maka apakah sebelum bersyahadat kita nikada Islam belum? Sudah Islam dia. Apakah boleh bersyahadat pulang? Hari-hari dia bersyahadat dalam sembahyang. Waktu tasyahud itu syahadatam sudah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, mendirikan sholat. Ujar Nabi, rukun Islam kedua mendirikan sholat. Sholat yang mana? Yang fardu, yang pokok wajib didirikan. Nang 5 kada lain: subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya. Yang menjaga 5 waktu bujur-bujur, inya akan dijaga oleh Allah, dijamin. Yang hendak rezeki lancar, kada macet, kada ngalih, becari dan sebagainya, maka jaga bujur 5 waktu ikam. Kenapa? Kalau 5 waktu dijaga bujur oleh kita, Allah akan menjaga kita, termasuk pariha rezeki. La nas'aluka rizqa nahnu narzukuk. Kami kada minta rezeki dari kalian, ujar Allah dalam Al-Quran. Kami yang akan memberi rezeki. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzukuk. Ayat ini sebagian ulama mengatakan bukti bahwasanya menjaga sholat 5 waktu adalah sabab lancarnya rezeki. Ujar Allah, wa'mur ahlaka bis shalah, perintahkan keluargamu untuk mendirikan sholat 5 waktu. Wastabir 'alaiha, sabar dalam mendirikan sholat. Karena ada kalanya ngantuk, ada kalanya kulir, ada kalanya garing. Sabar, tatap aja gawi, ujar Allah. Wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqak. La nas'aluka rizqak. Ujar Allah kelanjutan ayat tadi, kami kada minta rezeki dari buah ikam para makhluk. Nahnu narzukuk, kami yang memberi ikam rezeki. Berkaitan dengan perintah salat. Kalau ikam salat 5 waktu bujur dijaga, jaminan rezeki insyaallah lancar dari Allah. Niki apa? Sedikit-sedikit minta banyu, gak sana apa? Berusaha bewarung. Pina rugi ini warung ulun lipai ini itu. Beb minta banyu, gak sana apa? Gesan disamburakan ke kulam. Ikan mas berkurang harganya. Ikan mas ini bermurah. Beb, gesan apa minta banyu? Gesan apa? Gesan disamburakan ke batang para. Sekira getah balarang. Pusing mikirakan rezeki. Ditakuni subuh tadi sembahyang kada pian, kada bipai, salah pian. Yang pokok, yang fardu kada dijaga, rukun Islam. Tiang agama pian kada jaga. Wajar rezeki pian kada dijagai oleh Allah. Jangankan yang fardu, sembahyang sunat tuh. Apa? Sembahyang duha sunat tuh hukumnya, kada fardu tuh.
Apa jaminan orang nang menggawitar sembahyang duha? Ujar Nabi, la faqra ma'ad duha. Kefakiran kada akan mengunjungi seseorang yang terus menggawi sembahyang duha. Sembahyang sunat, apalagi yang wajib artinya. Kayak itu logikanya. La faqra ma'ad duha. Kefakiran kada akan mendatangi orang yang rutin istiqamah sembahyang duha. Sembahyang sunat itu kada wajib, tapi kalau istiqamah rezeki terjaga. Apalagi artinya yang fardu. Pahamlah? Jangan juga mendengar keutamaan sembahyang duha, 8 rakaat, nang wajib tinggal parai. Itu kada ada hasil. Nang pokok dahulu, hanyar yang ekstra, nang bonus-bonus digawi. Jadi kalau ada keluhan-keluhan rezeki ini beb ulun 10 tahun menabung sudah gasan menjujur binian, pacah pulang tabungan, ada nang garing keluar pulang, kada tak kumpul-kumpul, lalu lawas jomblo, sumbah yang ada dijaga. Itu kuncinya. Yang kedua ajar Nabi, yang ketiga mohon maaf, ita'uz zakah, menunaikan zakat. Sama kita yang wajib zakat, apabila sampai haulnya, sampai nisabnya, batasan angkanya, keluarkan zakat sebagai bentuk pembersihan bagi harta kita. Yang keempat, riwayat ini hajjul bait, menunaikan ibadah haji bagi yang mampu. Yang mampu dari segi apa? Kesehatan dan harta. Kalau kada mampu kayak Habib, kada dituntut hari kiamat. Asal bujur-bujur kada mampu. Ulun kada mampu bipai bisi tanah 5 hektar, amun jual 300 juta. Mampu gitu. Bujur ay kada ada duitnya di rumah, di lemari. Sertifikat tanah betuyuk hak sorang 50 hektar tanah, duitnya kada cair, tanahnya ada, ulun kada mampu. Itu mampu dari segi fikih, jual. Fardu hukumnya. Ulun kada mampu bipai ya, duit di rumah puluhan ribu wara, sertifikat betuyuk mah tanah. Wajib dijual itu mampu pian, harta pian itu. Kalau tanah itu memang pian kada berhajat, sekadar bonus saja, bukan kebutuhan harian bagi pian, wajib dijual untuk disisihkan biaya berangkat haji. Banyak orang mengaku kada mampu padahalnya mampu. Hati-hati dengan itu. Wasaum Ramadan, puasa Ramadan. Sudah kita bahas di bab ke-13, keutamaan puasa Ramadan. Hadits yang kedua, qala sallallahu alaihi wasallam, sallu khamsakum wa zakku amwalakum wa sumu syahrakum wa hajju baita rabbikum tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab. Salatlah 5 waktu kalian, sallu khamsakum. Salatlah 5 waktu kalian. Wa zakku amwalakum, tunaikanlah zakat-zakat kalian. Tunaikanlah zakat harta kalian. Ada hartanya, amwal. Wasumu syahrakum, puasalah di bulan Ramadan kalian. Wa hajju baita rabbikum,
tunaikanlah haji ke rumah Tuhan kalian Allah. Tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab. Apabila semua yang disebut tadi, apabila semua yang disebut tadi telah dikerjakan, maka kalian akan masuk surga Tuhan kalian tanpa hisab. Maka kalian akan masuk surga Tuhan kalian tanpa hisab. Hadits kedua kurang lebih membicarakan tentang rukun Islam juga, tapi beda bentuk. Bentuknya perintah di sini. Sallu khamsakum, sembahyanglah salat 5 waktu kalian, jar Nabi. Zaku amwalakum, tunaikan zakat-zakat harta kalian. Sumu syahrakum, puasalah kalian di bulan Ramadan kalian. Hajju baita rabbikum, tunaikanlah haji ke rumah Tuhan kalian. Tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab. Maka jika semua hal tadi telah dikerjakan, kalian akan masuk surga Tuhan kalian tanpa hisab. Hadits ketiga, qala sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Hadits ketiga, ujar Nabi, salat itu tiang agama, sembahyang itu tiangnya agama. Faman aqamaha, maka barang siapa yang telah mendirikan salat, barang siapa yang telah mendirikan salat, maka sungguh ia telah mendirikan agamanya. Barang siapa yang mendirikan salat, maka sungguh ia telah mendirikan agamanya. Wa man tarakaha, barang siapa yang meninggalkan salat, faqad hadamad-din, sungguh inya meruntuhkan agamanya sendiri. Hadama, meruntuhkan. Dengan jelasnya Rasulullah lah menyampaikan. Apa ujar Rasulullah? As-salatu imaduddin, sembahyang itu tiangnya agama. Disambat Nabi tihang, disambat Nabi pilar. Sembahyang itu tihang atau pilarnya agama, pondasi agama seseorang. Yang mendirikan sholat
maka ia telah mendirikan agamanya, ujar Nabi. Yang meninggalkan sholat, kayak apa Bib gambaran meninggalkan sholat? Ada dua gambarannya. Orang yang meninggalkan sholat itu ada dua gambaran, dengarkan. Yang pertama, meninggalkan sholat juhudan, meninggalkan sembahyang karena beranggapan sembahyang gak ada wajib. Kafir orang gitu. Meninggalkan sholat beranggapan sholat kada wajib, juhudan bahasa Arabnya. Kafir hukumnya murtad. Kenapa kamu kada sembahyang? Sembahyang ada wajib. Sembahyang itu apa lalu sakit pinggang. Astagfirullah. Kenapa kamu kada sembahyang? Mengalihi. Kayak itu wara. Sugih kada aku. Astagfirullah. Mengingkari kewajiban sholat, murtad hukumnya, na'udzubillah. Harus bersyahadat bahasanya untuk masuk Islam kembali. Ada yang kedua, orang meninggalkan sholat takasulan karena kulir. Kulir kayak apa Bib kulir? Inya paham yakin sholat wajib, tahu sholat tiang agama, tapi kulir. Kenapa kulir? Kauyuhan, ngantuk, khususnya sembahyang subuh, ngantuk, asar, kauyuhan, habis manabang halaban, siang kulir, panas hari, tapaluh, sembahyang maghrib wara sehari, apa lalu maghrib sembahyangan rami betapihan, subuh, duhur, asar alasan kulir uyuh, pancilah tumbus. Nah ini orang meninggalkan sholat takasulan karena kulir. Apa kulir tadi gambaran? Uyuh, ngantuk, macam-macam, tapi yakin tetap sembahyang itu wajib. Ini tetap muslim hukumnya, tapi harus segera bertaubat dan jauh lebih baik dari mereka yang meninggalkan sholat karena mengingkari kewajibannya. Tak tinggal sembahyang malandau, astagfirullah, tak tinggal lagun. Bisa rokok dulu aja. Nah, kodok, lakasi wudu kodok fauran bagusnya. Hari kedua, tak tinggal pulang, ya dikit pulang. Jangan jadi amalan. Aman sudah tahu sebab malandau apa? Begadang malam tadi. Esok begadang pulang, bahlul. Sudah tahu penyebab melandau gara-gara lawas goreng, gara-gara lawas kada goreng, jam 3 nyerta goreng, melandau akhirnya. Esok diulang hal yang sama. Itu ibarat orang dari Duhat menuju Pulau Kuu, tahu di jalan tu ada lubang, tak gugur, abah kendaraan, esok diranjahnya pulang. Beristilah kayak itu perumpamaannya. Siasati, kalaupun kada kawa guring lebih baik. Insomnia, wah, tahu insomnia? Penyakit kada kawa guring, galau mikirkan dunia. Wah, jangan guring sekalian sampai subuh. Subuhnya guring. Jadi orang meninggalkan sholat terbagi dua. Ada yang meninggalkan sholat karena ingkar. Nah ini banyak nih. Wah sembahyang tuh kulitnya wara, syariat aja maharatnya. Aku ini sudah sampai kedudukan satu paham yang syariat itu menjadi kulit, kada fardu lagi bagiku. Dia adalah aku adalah dia. Tapulilit.
Bahaya naga itu. Lalu sembahyang dianggap kada wajib, murtad ikan. Ada yang kedua, tahu sembahyang wajib, belajar hukumnya tiang agama tapi kulir. Nah, ini lebih baik dari nang mengingkari tadi. Tapi lebih baik lagi di atas nang berdua, orang nang menjaga 5 waktu. Jangan kemudian aku yakin aja sembahyang itu wajib tapi kulir, aku ini lebih baik. Jangan melihat kepada mereka yang kada sembahyang karena mengingkari. Lihat ke atas ikam yang mereka menjaga 5 waktunya bagus-bagus. Jelas Nabi madakan as-shalah imaduddin, sembahyang itu tiang agama. Seorang muslim yang kada menggawi solat entah karena kulir atau mengingkari, sama halnya jar Nabi nya meruntuhkan agamanya seorang. Sangkal agama tuh ibarat dibangun, sudah pondasi batakoknya rapi, korsen dipasang, jendela sudah 50%, sudah hendak bagus bangunan, dihancur orang pulang pakai gada, sariklah depian. Kayak itu orang meninggalkan sembahyang tuh, meruntuhkan agamanya seorang, belum mentuntung. Cetak pulang batako, bangun pulang, kembali kada sembahyang, runtuh lagi. Kayak itu terus sampai belumut batakonya. Faman tarakaha faqad hadamaddin, nang meninggalkan sembahyang maka orang tuh meruntuhkan agamanya seorang. Kayak apa agamanya runtuh? Macam-macam gambarannya. Agamanya runtuh dengan Allah kurangi rezekinya, dengan Allah cabut keberkahan inya becari, sehingga tapulilit lawan hutang, lalu semakin stres, jauh pada agama. Bisa kayak itu gambarannya, gara-gara kada sembahyang. Gambaran agamanya runtuh. Na'udzubillah min. Hadits keempat, qala sallallahu alaihi wasallam, al-mar'atu idza sallat khamsaha wa zakkat malaha wa shamat syahraha wa hajjat baita rabbiha wa ata'at ba'laha wa ahsanat farjaha tadkhulu jannata rabbiha min ayyi babin sya'at. Hadits keempat, ujar Rasulullah, perempuan apabila sholat 5 waktu, seorang perempuan apabila sholat 5 waktu dan menunaikan zakat hartanya, zakat malah, dan shomat syahroha, puasa di bulan Ramadan, wa hajjat baita rabbiha, dan menunaikan ibadah haji ke rumah Tuhannya, wa ata'at ba'laha, dan taat kepada suaminya, wa ahsanat farjaha, dan ia menjaga kemaluannya. Ahsanat ay hafizat, menjaga. Tadkhulu jannata rabbiha min ayyi babin sya'at, maka perempuan tersebut akan masuk surga Tuhannya
dari pintu manapun yang dikehendakinya, dari pintu manapun yang dikehendakinya. Hadits keempat, ujar Nabi, seorang babinian perempuan nih, amun sudah menggawi sembahyang 5 waktu, kemudian mengeluarkan zakat, amun wajib, wasamat syahraha, dan puasa Ramadan, wahajat baita rabbiha, sudah bahaji apabila mampu, kada wajib, wa ata'at ba'laha, dan taat lawan suami, wa ahsanat farjaha, dan menjaga kemaluannya, ujar Nabi, perempuan tersebut masuk surga dari pintu manapun yang inya kehendaki. Ini kabar gembira bagi wanita, ibu-ibu khususnya. Kalau perlu ditulis di muka lawang syarat-syarat masuk surganya Allah bagi kami ibu-ibu. Salat 5 waktu. Oke. Menunaikan zakat kayaknya kada usah ditulis. Kada wajib buan bian berzakat. Kada sampai nisabnya. Harta pun suami yang berzakat. Apabila kepemilikan harta, ampun suami haknya. Puasa Ramadan, nah ini salat 5 waktu, puasa Ramadan, tulak haji kalau bisi harta, kalau suami membawai bahaji juga. Kemudian taat lawan suami. Nah ini pentingnya. Hadis keempat, Rasulullah memasukkan ketaatan pada suami setara dengan salat, setara dengan puasa, setara lawan bahaji, setara lawan berzakat. Setara, pahamlah setara. Satu tingkatan yang sama Nabi masukkan untuk bebinian nih. Artinya percuma kalau ada binian sembahyang sudah bagus, puasanya bagus, kemudian inya zakat sudah, haji sudah, tapi kurang ajar lawan laki seorang, belum sempurna berarti. Lawan lakinya inya durhaka, belum sempurna. Lawan lakinya inya kada taat, belum sempurna. Ketaatan pada suami disederajatkan oleh Rasulullah dengan perintah-perintah fardu yang lain. Kalau inya sudah taat suami, wa ahsanat farjaha, bilang menjaga kemaluannya. Kayak apa binian beb menjaga kemaluan? Kada berbuat serong lawan laki-laki lain. Ini sudah belaki masih bekintip mata lawan laki yang lain. Apa igam? Atau sudah bisi laki becet-cetan lawan laki yang lain, mantan dah contohnya. Anu abahnya Udinai jar. Rupanya mantannya kawin dia sudah kan. Lakiku kada tahan lama jar. Astagfirullah. Ada nang itu mengaduakan urusan intern rumah tangganya lawan lakian lain. Nang bungol lagi lakian yang diceti menyahut, kasihannya kambing. Seandainya aku adalah suamimu, engkau akan terpuaskan dengan pret. Mamatok haruannya. Bahaya nang kayak inilah. Itu artinya perempuan nang kayak itu kada menjaga kehormatannya, kada menjaga kemaluannya. Ibarat kalau inya berduaan lawan pacarnya di chat itu bisa zina terjadi. Naudzubillah min dzalik. Banyak rusak rumah tangga ini kayak itu.
Pian-pian sebagai suami pun harus memperkasakan diri harusnya. Kayak apa memperkasakan diri? Banyak minum madu, bawa urut. Karena bahaya perempuan kalau kada kawa pian habisakan rasa kehendaknya dalam bab itu, paham aja pian? Bisa berzinanya di luar, mencari kepuasan di lain. Naudzubillah min dzalik, banyak kejadian gitu. Nang laki kada tapi mahantub, kada meherani di rumah, lalu nang bini mencari kepuasan keluar rumah. Salah nang laki, tugas ikam menafkahi batin, ikam kada memenuhi secara 100%. Bolehkah hadits keempat? Amun sembahyang 5 waktu, menunaikan zakat, puasa Ramadan, haji sudah juga karena ia mampu perempuan tadi, taat lawan suami dan kemaluannya dijaga, maka perempuan yang kaya itu akan masuk surga dari pintu manapun yang inya kehendaki. Disuruh Allah memilih antar 8 pintu surga yang mana ikam hendak masuk lewat mana, terserah. Ini kabar gembira sebenarnya gesen binian. Cari akan ulun hadits nang mirip kayak ini gesen lakian adalah kadada. Nabi membuat simpel, memudahkan. Ya jadi ulun tadi mun kawa tulis di taweng. Syarat kami para perempuan masuk surga puasa, sholat 5 waktu, puasa, zakat tadi kebanyakan kita kada wajib ulun. Suami nang bisi harta. Salat 5 waktu, puasa, haji pun tadi ya mungkin kita ada sampai tertuntut untuk wajib. Artinya puasa salat 5 waktu, puasa Ramadan, taat suami, jaga kemaluan, ya dah. Apalagi sama dengannya masuk surga min ayyi babin sya'at. Dari pintu manapun ia hendak, yang 8 pintu surga sekehendak pian masuk mana. Nyaman benar binian harusnya. Punya paham. Mun lakian, wah banyak ancaman-ancaman. Kadang hadits kayak ini tertuju pada lakian. Tapi ingat, taati suami tadi. Ingatakan Nabi menyamakan derajat taat suami dengan fardu-fardu yang lain, yang rukun. Artinya penting benar seorang istri itu taat lawan suami. Bahkan ada riwayat dalam beberapa kitab, perempuan itu yang akan dipertanyakan pertama kali hari kiamat anis sholat wa an ba'liha. Yang pertama tentang sholatnya, yang kedua langsung yang akan ditakuni oleh Allah tentang suaminya. Kayak apa pelayanan inya terhadap suami semasa hidup, itu ditakunakan pada binian. Setelah salat ditakuni langsung tentang suami, kayak apa ikam terhadap laki semasa di dunia. Baik kada ikam terhadap laki, menyembati laki kada di belakang, katuju maranguti laki kada, memuasakan laki kada, molakan kopi laki kada, mulakan teh laki kada, berataan tentang urusan tentang laki ditakuni kana. Makanya dalam hadis jar Nabi, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Perempuan manapun yang meninggal dunia, bebinian meninggal dunia, statusnya sebagai istri. Perempuan manapun yang meninggal dunia dan suaminya yang hidup ditinggal itu dalam keadaan ikhlas, puas, ridho terhadap si istri yang meninggal, artinya terpuaskan dengan semasa hidup melayani si suami, ridho si suami saat istrinya meninggal. Perempuan tadi apa jar Nabi? Dakhalatil jannah, masuk surga. Ada banyak pandir Nabi. Nyaman benar. Kadada hadis tugasan lakian, suami manapun yang meninggal dan istrinya puas maka masuk surga. Kadida cariakan ulun. Makanya jual nyaman jadi binian. Ini mun kawa buat lakian tataki sudah. Kada juga kita sudah ditakdirkan sebagai laki-laki, kada boleh kita. Tapi ini nyamannya tuh bebinian.
Simpel, hendak masuk surga, selamat di akhirat, nyaman badalakian. Sembahyang, puasa, taat suami. Sampai ke mati jangan ubah, istiqamah, taat suami, sayangi laki, surga menanti. Kada lawas kada di dunia nih, paling ya 40 tahun meninggalan mbahnya. 40 tahun habis perkawinan maksudnya. Atau 20 tahun, 25 tahun setelah kawin lawan laki meninggalan, sabar dalam 20 tahunan tadi, 30 tahunan. Sembahyang jalan, sabar. Puasa jalan, amun bahalangan pas Ramadan, qada pas bulan Syawal. Taat suami, jaga kemaluan, jaga hati, jangan melelek lakian lain. Meninggal min ayyi babin sya'at, masuk surga dari pintu manapun yang dikehendakinya, nyaman jurun binian. Masalahnya binian nang taat suami, bujur-bujur taat ngalih dicari. Terkadang laki seorang dipenderakan lawan ibu-ibu lain. Anu cilai lakiku pangguringan, lakiku pangulir, laki seorang digibah. Naudzubillah min dzalik. Kawan saranjang ya dipandirakan lawan orang. Kawan guring nih di kasur di ranjang, pasangan laki pian dipandirakan di arisan lawan ibu-ibu lain. Wah, lakiku tuh sesingutnya gatal. Allahu akbar. La ilaha. Amun laki seorang kawan seranjang jadi digibah, kira-kira apa lagi orang lain digibahnya pulang tuh binian nang kayak itu. Naudzubillah min. Hadits kalimat qala sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in alamun wa alamul iman as-shalah. Segala sesuatu itu ada tandanya. Segala sesuatu ada benderanya, bisa diartikan. Tanda, simbol, artikan simbol aja. Segala sesuatu ada simbolnya, dan simbol daripada keimanan adalah sholat. Simbol keimanan adalah sholat, ujar Nabi. Nah ini hadits kelima ini, ujar Nabi, segala sesuatu ada tanda, ada simbolnya. Simbol keimanan seseorang adalah sholat. Coba pian lihati muha orang-orang nang kulir sembahyang, itihi muha-muha nang kada penyembahyang, kayak kayu muhanya asli. Kenapa? Pudar alam tanda simbol keimanannya. Ujar Nabi, simbol keimanan itu sembahyang. Artinya semakin orang kada penyembahyang, kada ada simbol keimanan dari awaknya. Diitihi muhanya rasa nampiling gitu, kayak kayu waras asli pian. Perhatikan orang nang kada penyembahyang, apalagi orang-orang nang beriktikad sembahyang kada wajib, bah kayak halaban muhanya. Simbol keimanannya kada ada. Semakin orang itu rajin sembahyang, berseri muha tu, nyaman diitihi, walau hirang latat orang, senyumnya nyaman di merekah tu. Dan itu sesuai hadits kelima, ujar Nabi, likulli syai' alam wa alamul iman as-shalah. Segala sesuatu ada tanda, ada simbol, dan simbol keimanan seseorang sholat. Amunnya rajin menjaga sholatnya, muhanya tuh kelihatan berseri-seri, ada tandanya. Bukan tanda nang hirang di dahi. Tuh siapapun kau menggawi sujud gisang ya. Ada tanda yang lain nona, aura positif muhanya tuh dilihat nyaman, berseri-seri. Binian sama, binian yang rajin sembahyang tuh di mata suami nyaman dilihat muha. Kadu sebab skincare bihimat, rajin salat, rajin wudu, alahan pada itu lagi berseri-seri muha tuh. Mudah-mudahan yang disampaikan hari ini bermanfaat.
Mudah-mudahan menambah keimanan kita, menambah kekuatan iman kita, menambah rajinnya kita untuk ibadah. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan membaca doa penutup majlis. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qara